Manama iti masilya kan liha iti lugan. Iti party iti may isang owner ti adati lugan isang mangmintinar dagito yung pausar iti apo nga ususaran iti trabaho na kan iti pamilya. Duwa nga agsingin dagito yung nabanor nga obla tapno may simpa iti lugan. Akaro dagi damage na kan dagiti nakaidumpara na. Sudi panang masilya kan kastamot isumot lang gi panagliha. Nabanod na iti dua ta mangipalagip nga dagiti panang masilya kat isu ti mangkaleb mangisimpa dagiti narigaten nga maisimpa kan maisublipay nga party iti lugan kakadra dagiti naidumpar. Palagip na kada tayo nga isaw ni ako kat kasla nga masilya. Duro iti banag nga kasapulan pe nga maisimpa ti panagbiag kat iti akam iti saw ti Dios. Kunana iti Roma chapter 10:17, faith comes by hearing and hearing the word of God. There's only one way nga may kantay iti pamati, and that is by listening, that is by studying, by listening to the word of God. Han nga matinag iti pamati kat magapuday ta iti nagagat nga panagdungag kan panagstudy kan panagbasa to iti saw ti Dios. Iso nga kaya kadi adu dagiti kati nga maisimpati biag tayo kasapulan kanabanor iti masilya nga iladawan iti saw iti apo. May kadwa daytoy liha. Nga klase ti liha dagiti rough ingana ti fine. No alpas nga maisimpa dagiti masilya nabanurmat nga maliha tapno ma-shape pay nga nasaya dijay saw iti Dios. Mangpalagip kada tayo iti kapadasan iti biag iti padas ti biag. Uray ti Dios kat hanganap nak isunang agadal tayo lang ti saw ti apo. Interesado mo't launa iti Dios nga datayo kat may aplikar tayo ti saw ti panagbiag tayo ti saw ti apo ti panagbiag. Iso nga no na dumaw sa rin na ti padas tapno iso ti mangiliha mangi-apply tapno ti saw ti Dios kat may urnos ti panagbiag tayo. So nga dagiti na dumang kapadasan ti panagbiag tayo kat naragsen launay ta dati panggap iti Dios nga mangliha kan mang-refine kan mangkitaan nga may urnos iti saw ti Dios nga dinangag tayo kastigam ti aplikasyon na diha. And that is the value iti kuna tayo iti liha. Nura duma hato kayat ngagpaiso natural nga rik na tayo natural kahit tayo nga tinamay na masapul nga maliha tayo masapul ti kapadasan masapul nga ti saw ti Dios kat mapadas iti panagbiag tayo maisimpa maliha dayta ngagfit iti panagbiag tayo. Awanan na duma nga mabaling nga ibaga tayo nga may pukaw tayo nga mang back up iti testimonya kan iti minsay iti ebanghelyo no han lang nga iti biag tunggal maysa. Han nga mabaling ako nam nga manay nga agbasbasa ka kan aduti amom ay nagaduti amamok. Nagaduti amo da theological but when it comes to life there's something missing. Haan mo nga makita nga naiplastar jay sa iti Dios iti biag na handa nga kayat iti malihay iti kapadasan. Gusto ni Martin Luther panana iti mangbangon ti maysa nga Kristiyano sa iti Dios kararag ken padas. Ti maysa nga mga kasaba sa iti Dios kararag ken padas. Masapul ti padas. Tapno isimpa na iti nangnangag tayo patalgadan na iti mensahe ken papintasan na iti saw iti Dios iti panagbiag tayo nga isu tinawat baati nga testimonya tayo nga datayo katanak ti kapsat kipon medyo nabisyak tatanga na palpalabas ngal daw barbarong malpas ko rito na mapalagipan tayo masilya iti saw iti Dios ito'y liha kapadasan duwa nga armas nga ito iti Dios tapno ti anak iti Dios kat nabakad kan mayat iti testimonya na nga isango na iti lubong nga daytoy iti lubong nga napnoan ti kalukuan nga agbirok ti tao iti testimonya kan mangipakita ti diferensya no sino ti pudpudno nga anak iti Dios. God bless you kapsan sapay kuma tanong mo padas kadatangat simpo maot katitulong ti apo tapno nga masayang dita nga padas nga matumpal iti panggap ti apo nga
Nyaman ti purpose na rita nga mangliha iti biyag. It will just accomplish the purpose that God intended it to be. So God bless you, Kabsat. Ni Apo Diyos, ti magkeda ka na kayo. God bless.